ne baisse pas le volume. Ce n'est pas une chanson, c'est un miroir, j'ai dit, le Kimvuka. À cet instant, les regards se ferment, les mémoires se réveillent, les livres s'ouvrent, les blessures reprennent la parole. Les hommes se redressent, les femmes respirent plus lentement. Les enfants écoutent en silence, parce qu'au fond la vraie question n'est pas combien de femmes un homme peut-il aimer. La vraie question est combien de vies est-il capable de porter sans en abandonner une seule. Qui est vraiment dans le Kimvuka? Celui qui multiplie les promesses ou celui qui multiplie les responsabilités? Celui qui possède plusieurs corps ou celui qui protège plusieurs destins? Autrefois, dans certaines familles, un homme ne bâtissait pas seulement une maison, il bâtissait une mémoire. Sa voix calmait les querelles, son regard redressait les orgueils, ses mains fabriquaient autant le pain que la paix. Il apprenait aux garçons que la force commence par la maîtrise de soi. Il apprenait à la fille qu'elle n'était jamais née pour supplier quelqu'un de l'aimer. Puis le monde a changé. Aujourd'hui, des enfants grandissent avec un père enregistré sur leur certificat. Mais absent de leur histoire, papa est vivant, mais son fauteuil ressemble déjà à une pièce tombale. On lui a appris à séduire, à demeurer, à conquérir, à réparer, à cacher ses larmes jusqu'à ce qu'elles deviennent violentes. Sa peur devint son orgueil devint distance, sa distance, ce vieux veut trahison, sa trahison, pour que l'héritage et les enfants appelèrent cela la normalité. Le Kimvuka. Avant de compter les femmes, compte les nuits où tes enfants t'ont attendu avant de bâtir plusieurs foyers. Demande-toi si le premier connaît déjà la paix. Avant de vouloir plusieurs règnes, deviens souverain de ton regard, de ton désir, de ton portefeuille, de ta colère, de ta parole. Le Kimvuka n'est pas là de multiplier les plaisirs, c'est la discipline de multiplier la justice. Oh. Le Kimvuka sans justice est un palais où personne ne dort en paix sans vérité. C'est une tradition qui porte un masque sans ressources. C'est la misère servie dans plusieurs assiettes sans présence. Ce ne sont plus des familles, ce sont des orphelinats où le père respire encore sans amour. Ce n'est plus une alliance, c'est une dette que les enfants paieront. Approche, la musique est belle, le parfum est fort, les regards brûlent, le bassin raconte ce que la bouche ne dira jamais. Danse, mais souviens-toi, chaque caresse écrit déjà l'histoire de quelqu'un qui n'est pas encore né. Le désir vit quelques minutes, la responsabilité plusieurs générations. Et puis une femme leva doucement les yeux et demanda sans colère, sans crier: et si moi aussi j'avais plusieurs maris? Le silence fut plus lourd que tous les discours. Les mêmes lèvres qui parlaient de tradition parlèrent soudain de fidélité. Les mêmes hommes qui invoquaient la nature oublièrent puis invoquaient surtout leur propre avantage. Allez, font-y un passu ou ne font-y tout.
avec mémoire. Voici le premier, mais autour de le calme, des penseurs ne manquent de pas. Un jour, Lucas devint magige et les enfants, on lui rebroussé. Il ne demandera pas, papa, combien de femmes arrêtées. Il demandera que les arrêteront pour le petit, comme elle a repéré. Pour le petit que je suis peiné qu'il a relevé. Quand je suis devenu homme, qu'il est lettré. Comment aimer avant de commencer? Qui mon cœur connaisse d'amour. Le mot responsabilité est mot de bâtir plusieurs foyers apprend à dans un nid. Le refuge est le premier passoire maudit chemin. L'histoire de ces premiers